Паян тӗнчипех, вӑл шутра пирӗн республикӑра та, банк карттипе усӑ куракансен шучӗ ӳссе пырать. Ҫынсем таварсемшӗн, пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳленӗ чухне те карттӑсемпе усӑ кураҫҫӗ. Цифра технологийӗсем вӑй илсе пынӑ май ултавҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗсем республикӑра пурӑнакансен карттисем ҫинчен 171 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Интернетра анлӑ сарӑлнӑ ултавсен йышне йӗрке хуралҫисем банк ӗҫченӗсен шӑнкӑравӗсене кӗртеҫҫӗ. Счет ҫинчи укҫана сыхласа хӑварас тӗллевпе кунашкаллисем пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Ултавҫӑсем чӑн малтанах ҫынсен тимсӗрлӗхне шанаҫҫӗ. Вӗсем карттӑн номерне, унӑн хуҫин ятне, хушаматне, карттӑн тӳнтер енчи виҫӗ хисепне, пин-кода пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай чухне тӳлеве ҫирӗплетме СМСри кода пӗлесшӗн ҫунаҫҫӗ. Банк картти ҫинче укҫа ҫук пулсан та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Суеҫӗсем харӑсах темиҫе банкра кредитсем илме тӑрӑшаҫҫӗ. Дежурнӑй часть номерӗ ҫине кашни кунах улталаннӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ытларах, шел пулин те, пирӗн ватӑ ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Малтанах вӗсем укҫине куҫарса парсан, тен, ӑна ӑнланса илеҫҫӗ те пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ ҫавӑн пек пулӑм пулса иртнӗ хыҫҫӑн. Вӑтамран талӑкра эпир вунна яхӑн шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Кунтан те каласа хӑварас килет, эпир темле тӑрӑшсан та, шел пулин те, нумайӑшӗ укҫине куҫарса параймастпӑр. Енчен те суяҫӑсен серепине лекрӗр пулсан, банкран укҫа-тенкӗ куҫса ҫӳренине кӑтартакан хут илмелле, карта ӗҫне чарса лартмалла, телефон номерӗн операторӗнчен асӑннӑ абонентпа мӗнле ҫыхӑнусем пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле, ҫийӗнчех полици уйрӑмне каймалла. Ҫапах та чӑн малтан ултавҫӑсене шанмалла мар, сирӗн пата банк ятӗнчен шӑнкӑравласан телефон трубкине хурса банкпа ҫыхӑнмалла.